Hello. Kan dam hna maw? Kan dam ko hna lo maw? Tuzing kan Pathian biaknak tlang thiang ah a rak chuak khomi zumtu nu le pa, fanu fapa nan dihlak cungah le online in a rak kan hrawmmi nan dihlak cungah kan i lawm. Hmaipanh tein kan in dawn hna. Le thawngthanhnak ah khan direct in kan van lut colh ko hna lai i thawngthanhnak kan van luh hlan te ah khual kan nei i nichuah lei in Japan ram in a rak kan tlawngmi kan nu Sang Sang nu i a nau Pi Dar Men Sung na rak phak cang a si ahcun na ṭhutnak hmun tein zangfahnak tein dir ding in kan sawm. Kan i lawm tuk. Anih hi Japan ram ah Laimi vialte, Chinmi vialte lakah Japan citizenship a la hmasa bik tu a si ti zong kan theih. A cungah lunglawmnak tampi kan nei le hi bantuk te na van phak caan te i kan biakinn thiang te theng te ah Thazang na van kan pek i thazang na van kan i hrawmh tikah hin na cungah lunglawmnak chim cawk lo kan nei. Na kal umnak ah na kirnak zongah Bawipa nih a thluachuah za he lam in hruai ko seh. Cun lunglawmhnak lei ah chikkhat te van kal ṭhan rih usih law Men Ministry nih nizan ah khan ram an vai i New Life i ummi kan pasal le hna caah khan sazuk he nengpi he pali bak an kahpiak hna ti thawng kan theih i an cungah Men Ministry cungah lunglawmnak kan kut beng in chim ta hna usih. Atu hi senior pastor kan sinah a um lo ca i kan hmuh bantuk te khan khual a tlawng India lei ah L IKBK ah a va kal lio a si i atu hi Lawngtlai zong a phan rih lo lam ah a kal cuahmah lio a si caah tlamtling tein a va phak i kan sin zong tlamtling tein a rak kir khawh nakhnga ding caah thla cam piak hna usih. Cun New Life zohkhenhtu kan pa Pu Erloi kha nizan kha sizung ah a um i atu hi sizung cun a chuak ko nain atu hi tho kho loin a um lio a si caah thlacam bawm hna usih. Anih hi minung pakul leng a zohkhenhtu a si caah zei a si zongah damnak tuan a hmuh khawh nakhnga ding caah biatak deuh in thla campiak hna usih ti kha Khrihfabu sinah thlacam bawm kan in hal ko hna. Nihin pum dih hin Church Council a um lai. Kan rak thanh cia bantuk khan amah belte ngaihthiam kan in hal hna i a ruang cu Century Hall pi ah hin tuah ding a si nain kan nih daithlan ruangah kan ti lai cu Mara kan unau hna kha khuallian an nei i cu ṭin in a hlankan in thawngthanhnak le i chimchawnhnak kan neih lo caah khan a laklawh sual caah Hengcin Hall ah Church Council kan tuah lai ti kha thawng kan in thanh ṭhan hna. Church Council member a simi vialte pel lo tein ahohmanh bau lo tein rawl dumṭinak chuncawk kan ei khawh in Hengcin Hall ah Church Council meeting kan nei hna lai. Cun Khrihfabu a sia hermi nan um ahcun aho paoh khuahrunnak um lo tein kai khawh a si, a leng in kai khawh a si ti zong kha theihter kan in duh hna. November ni 30 khi worship concert a um lai. Nihin pulpit cung pangpar hi Pi Mangkai nih November thla a chuah caan tuak lawmhnak caah a kan hlutmi a si. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih nun damnak pe sehlaw thluachuah chin ko seh tiah kan thlacam piak hna. Le hi bantuk hin chuak cam tuak hi Khrihfabu hi dawng zali kan um i kan zapi te kan tuah lo hmanh ah inn khat ah pakhat a chuah cam tuak te hi van tho cio i van hlu cio tuah hna usih law dollar thong 30 leng a chuak hnga. Cucaah cun hi bantuk i kanmah tein party tuah a duhmi kan um lai. Bawipa hmai ah chuahpi a duhmi kan um lai. cuai thlai chun hna usih law zei hi dah a thluachuak deuhmi ti zong hi Khrihfabu nih hin i thim cang hna usih ti zong kha forhfial kan duh ṭhan hna. Le thawngpang thar a thawngpang ṭha pakhat thanh kan duh rihmi hna um. Mission rianṭuannak mission field ah Pastor Ram Ceu a umnak khua ah khan Christmas lawmhpiak dingah Mission Secretary Pu Ni Ceu Thang te family nih khan ha khua kha Khrihfabu kha Christmas kan in lawmhpiak hna lai an ti caah an cungah lunglawmnak chim cawk lo kan nei. Ka kutbengh in lawmhpi ta hna usih. Cu pinah Awngku u umnak le MCMC lei zong kha Christmas lawmhpiak a duhmi nan um sual ahcun tam a dih lo, tuah khawh lo ding cu a si lem lo, tuah khawh a si i tuah a duhmi nan thinlung ah a um sual ahcun mission chairman asilole mission pastor sinah khan thawng theihter khawh a si ti zong kha theihter kan in duh hna. Le atu kum hi Christmas lawmhnak kha deacon nih hlunghlai tuk taktak in timhtuahnak an nei ṭhan lai i committee an van ser te lai i anmah nih detail tein zeitindah an suai ning a si ti zong kha thawng an kan theihter ṭhan te lai i a chungah an tarmi kha dawng khat inn khat ti si loin family pakhat ti a si caah khan kha khan buai lo tein family pakhat ah 40 ceu thawh si te lai ti kha a kan in thanh chung khawhmi si seh law nawl ngaihnak kan i thim cang bantukin zei paoh hi nawl ngai ko hna sih. ZBC Bawipa nih thlua chuah chin ko seh. Cun chikkhat te ka philmi um hi phone hi kan hnu zarh ah kaltak ciami si. A neitu nan nih van hlam ṭhan te u law office secretary ah kan chiah lai. Hi te hi si. Thangṭhatnak caan kan thawk cang lai. Zarkhat chung kan rianṭuannak, kan umkalnak ah Bawipa nih a kan umpi, lam a kan hruai caah i khondennak accident phunzakip chungin luatnak, damnak a kan pek. Cu lawng si lo nihin a tlang thiang ah amah thangṭhat ṭhan kho dingin le sungparnak pe ṭhan kho ding in caan ṭha caan duhnung a kan sian ṭhan caah a min thiang thangṭhat in um ko seh. Kan pum hruaitu ding ah Baibal ka rel lai. Psalm number 37 relnak 4 in 6 tiang. Bawipa kha i bochan u law nan thletum kha an pek hna lai. Na nunnak kha Bawipa pe tuah, amah kha i bochan law amah nih an bawmh lai. Na ṭhatnak kha ceunak bantukin a ceuter lai i na dinnak kha chunlai bantukin a ceuter lai. Thla cam hna u sih. Dawtnak le velngeihnak he a khatmi kan biakmi kan Pathian, a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat in um ko seh. Bawipa thangṭhatnak caan kan thawk cang lai. Bawipa nangmah nih kan telpi ko, nangmah nih kan hruai ko. Na thawngṭha bia, na biasung, na bianung kan thei lai dingmi siseh, thangṭhatnak hla kan sak lai dingmi vialte hi Bawipa nangmah sungparnak caah si dih ko hna seh tiah kan caan kan zeizong vialte na kut cung chan buin khamhtu Jesuh Khrih na min pakhat bochan i thla kan cam kan Pa Pathian. Bulletin kha pakhat te aa chapmi um i zapi hla a dih ah khan camtuak thlacam a si te lai. Hi bantuk caan ṭha caan sunglawi kan petu kan Pa Pathian a min thangṭhat si ko seh. A dir khomi kan zapi tein kan dir hna lai i Khrihfa hlabu 46 in kan thangṭhat hna lai. Pathian nih a ka hruai zungzal. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i kan sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha zungzal kan cungah um ko seh. Amen. Thla ka cam hlan te ah Cathiang tawite ka vun rel ta lai. Maka thawngṭha dal 12nak cang 15nak ka vun rel lai. Hlen an timh kha a hngalh i zeicahdah foih nan ka timh len ko? Ngun tangka phar khat in rak ka pe u law ka zoh tuah lai. Aho hmai le aho min dah mah hihi an si tiah a hal hna. Annih nih siangpahrang hmai le min tiah an leh. Jesuh nih a si ahcun siangpahrang ta a simi cu siangpahrang va pe ko u, Pathian ta a simi cu Pathian kha va pe ko tiah a ti hna. Cathiang kan relmi Bawipa nih sunparnak co ko seh. Phungbia cawnpiaktu saya hna nih Jesuh Khrih kha rawi an duh tikah tax peknak kong kha an i lak riangmang i Khrih hmai khan rak chuak i tax na pe lo hih tiah rawi an timh. Sihmanhsehlaw Bawi Jesuh nih fiang te chimmi hna cu hi tangka pi ho mui dah cuang ti a hal hna i Caesar mui cuang an ti. Siasun Caesar siangpahrang va pe u a ti hna. Pathian mui cuang mi nangmah le keimah hi Pathian ta kan si cucu Pathian sin a va pe u kan timi cu si. Bawipa mi cu thangṭhat si ko seh. Pathian ta a simi nangmah le keimah hi Bawipa nih amah sunparnak le amah caah hmang dingin a kan kawhmi kan si. Thlacam hna usih. Bawipa kan i lawm tuk hringhran na min thangṭhat si ko seh. Sunparnak le lianngannak vialte cu zungzal nangmah ta si ko seh. Kan nunnak hi Bawipa nangmah ta a si. Kan thaw kan chuah hi nangmah nih thaw na kan chuah hnawh caah kan thaw kan chuah khawh hi a si. Kan dam hi nangmah thawng a si i lam kan kal khawh hi nangmah thawng a si i Bawipa hi US ram kan um khawh rian kan ṭuan khawh kan kawl khawh inn ṭha lo ṭha kan ngeih khawhmi vialte hi kan zeizong vialte hi Bawipa nangmah thawng in a si i nangmah nih pekmi thluachuah lawng tein si ti hi Bawipa fiang tein kan hmuh caah na min kan in thangṭhat ko. Tuchun aa pummi vialte hna zong nih Bawipa kan ṭuan khawhnak hi nangmah thawng a si. Nangmah nih na duh taktakmi cu kan lungthin kan nunnak a si. Bawipa kan thluachuah hi cu nangmah nih rel cawk lo a liam a liammi thluachuah na kan pek ciami tu hi a rel zia thiammi kan si. Lunglawmhnak he thawhlawm a si ah chirchir ka si ah pe dingin Bawipa nangmah nih na kan timhtuah piakmi cu a si. Cucaah tu chun an Bawipa na sin thla kan cam ko. Nangmah ta lila a si cangmi tu hi Bawipa pek duhnak lungthin, lungtho thanuam tein hmuh leinak in pek leinak in thluachuah a tam deuh timi hi kan fian chinchin khawhnak ca dingah a thar in na sin a thla kan cam ko. Bawipa kum zong a dih lengmang cang. Bawipa January thla in November thla tiang na thluachuah kan hmuh kan zoh tikah hin Bawipa rel cawk lo a si. Cucaah cun Bawipa hi kan thluachuah hi Bawipa a hmuh zia kan thiamter ṭhan law pek leinak ah hin Bawipa thluachuah a tam zia le lawmhnak a tam zia le hnangamnak a tam zia le daihnak a tam zia Bawipa a thar kan fianter ṭhan ko sawh tiah na sin a thla kan cam. Bawipa mission caah siseh, Bawipa new life caah siseh, Bawipa cheu cheu ka ca siseh, thawhlawm caah siseh, o. Aw hi ka pek khawh hi Bawipa thawng a si. Ka pek tikah hin keimah lila thluachuah ka hmuhnak le ka relnak a si tiah kan fianter ṭhan ko sawh ti na sinah Bawipa thla kan cam ko. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Hi kan Khrihfabu hi Bawipa nangmah ta a si. Kan pekmi vialte zong hi Bawipa nangmah sunparnak le nangmah ram kauhnak caah a si ti hi kan fianter ṭhan ko sawh ti na sin thla kan cam. Bawipa nangmah nih Bawipa hi Khrihfabu hi khuaruahhar in Bawipa Bawipa 2006 in atu tiang na kilven bantukin a tang rihmi zong ah Bawipa nangmah nih khuaruahhar in na hruai lai i Bawipa hi kan pekmi hi nangmah thawngṭha karhternak ah le Bawipa nangmah rianṭuannak ah Bawipa rammui rianṭuannak ah khuaruahhar in na hman lai ti zong kan zumh caah Bawipa na sin a thla kan cam. Kan i lawm tuk hringhran. Sungpar lianngannak vialte cu zungzal nangmah ta si ko seh. Na fa Jesuh min lawng thla kan cam Pa Pathian. Khan bawi sinah para bye Baibal ca nih lam an hmuhsak lai. Kanmah nak ah nihin a dir ko. Dawtnak in an pal ko. Kan sualnak lungkha thlen tikah kan i pum i kan i nuam lai ta. Bawi Jesuh he kan i pumnak kha vancung khua cung a si. Bawi Jesuh nih ngakchia a duh mi lungtlam i lawm ko seh a duh. Nangmah kan ṭin lai kan Bawi Jesuh, rauhla tu ra tuah. Kan sualnak lungkha thlen tikah kan i pum i kan i nuam lai ta. Bawi Jesuh he kan i pumnak kha vancung khua cung a si. Nihin kan sinah Jesuh a um, Pathian nawlbia kan ngai ṭha tein. Na thei lo maw a chim dawtnak in ka fa na ra lai maw? Kan sualnak lungkha thlen tikah kan i pum i kan i nuam lai ta. Bawi Jesuh he kan i pumnak kha vancung khua cung a si. An bawi sinah um tuah ra lai. Baibal ca nih lam an hmuhsak lai. Kanmah lakah nihin a dir ko. Dawtnak in an kawh ko. Kan sualnak lungkha thlen tikah kan i pum i kan i nuam lai ta. Bawi Jesuh he kan i pumnak kha vancung khua cung a si. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Tuchun a tlang thiang ah mipum in siseh, hmunkip kakip in online in siseh, amah thangṭhat dingin Pathian hmaiah a chuakmi nu le pa u le nau miphun hawi nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Pu Mawng Ling le Pi Ṭial Hlei an um maw? An um lo caah ka lantak ṭhan lai. An pi an rak chuahpi maw ti kha hal ka duh hna ca a si. Asiahcun atu cu thluachuahnak pakhat a lut ṭhan ta i chungtel thar caah thlacamnak kan hun ngei ṭhan ta lai cam tuak hlan ah chungtel thar tuzing ah a ra chuakmi Ngun Thawng zaangfahnak tein a hmaichua ding kan sawm. Baibal ca ka rel ta lai. A zummi vialte hna cu i kom ṭhipṭhep tein khua an sa i an thil kha pakhat le pakhat an i hrawm. Cun khamh a si liomi hna cu Bawipa nih nifate in an bu chungah khan a luhter lengmang hna. Cucaah ka u le ka nau hna, Pathian nih a kan zaangfahnak a nganmi ruangah hin Pathian sinah a nung in pekchanmi raithawinak bantukin i pe tuah u. A rian ah aa pumpemi le cohlan awk tlakmi si tuah u. Cucu biaknak taktak Pathian nan pek awk biaknak cu a si. Tuchun caan ah hin kan unau Ngun Thong nih ZBC Khrihfabu he nun hrawm dingah thinlung taksa thlarau hrawmṭi in ngaihchiatnak ah lunglawmnak ah hrawmṭi in thlarau tirawl hrawmṭi dingah a rian ṭuanṭi dingin lunglawm tein chungtel thar form he a rak chuah caah kan i lawm. ZBC Khrihfabu nih lunglawm tein kan in cohlan. Bawipa nih an pekmi na pahrang ning tein a Khrihfabu le miphun caah thluachuahnak in pe chin ko seh. Kan i lawm. Thla ka cam lai. Bawipa kan Pathian, ZBC Khrihfabu thluachuah na pek. Nihin ni tiang na zohkhenh kan i lawm tuk hringhran. Chungtel pakhat hnu pakhat na chapmi cung zongah kan i lawm. Tuchun zongah hin na fapa Ngun Thong nih hi ZBC Khrihfabu he nun hrawm dingah thlarau tirawl hrawmṭi in na rian ṭuanṭi dingah lunglawm tein chungtel form he a rat tikah Bawipa nangmah min in kan cohlan thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah kan in sawm. Hi na fapa hi na thisen in a cawkmi a si i Bawipa tuchun ah hin na ke hram ah ra. Kan Pathian Bawipa Khrihfabu he ngaihchiatnak ah lunglawmnak ah thilrit kan i hrawm lai i thlarau tirawl kan i hrawm lai i na rian kan ṭuanṭi lai caah na fapa hi Thiang Thlarau ṭhawnnak in na thuam i na pekmi a pahrang hi nangmah sunparnak caah Khrihfabu damnak ṭhawnnak ding caah thluachuahnak kan pekpiak hram ko tiah kan in sawm. Na fapa hmang in nangmah sunparnak langter chinchin hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Congthia kan unau si kan dihlak in kan kut beng tau si na thu ko cang na thu ko cang. Si ahcun November thla chungah a chuakmi birthday party tuahmi vialte kha zaangfahnak tein nan ṭhutnak cio khan kan dirpiak ta u. Bawi Khrih min kan sawm hna. Kan i lawm. Bawi Lian Sang, no. Ha sile hi vialte hi November thla chungah vawlei a rak lamtu an si hi tu hi anmah le an kum cio tein Bawipa nih thluachuah a pek hna i November thla hin cun Bawipa nih kum khat an chap cang hna kum khat nan upa deuh cang. Cun kum khat kha thlarau lei zong in kar nan hlang deuh cang i puitlingnak ram ah nan lut thluahmah cang. Kan i lawmpi hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Sia cun November thla chungah aa ṭhi ummi vialte zong kan dirpiak ṭhan ta u. Anniversary a tuahmi vialte. Ah, Mang Bawipa ti cu hi an thluachuah thla bak si. An thluachuah thla bak. A ropui kha kan i lawm tuk hringhran. A si ahcun Bible ca te ka hun rel ta lai i cun birthday happy birthday kha kan i sak piak rih hna lo caah khan kan ngaithiam u law inn ah nan sak ciami te kha kan i ring ko lai mu. Mah te khi i ring ko si law. Sam 42 nih a timi ahhin a timi hi sazuk nih rial tidai a ngaih bantukin maw Bawipa nangmah cu kan ngai. Sazuk nih rial tidai a ngaih bantukin maw Bawipa nangmah cu kan ngai. Pathian thangṭhat a hlammi Pathian biatak a ngai zungzalmi nu fapa kan sinak hnga kan chuah ni kan chuah cam tuak anniversary kan phan caan paohpaoh ah hin Bawipa nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Thla kan cam lai. Maw kan Pathian Bawipa na kan dawtnak hi a lianngan tuk hringhran. Kan phu kan tawk loin thluachuah na kan pek. Kan chuah ni ri in nu le pa nih an kan zohkhennak thluachuah na pek i Bawipa November thla chungah a chuakmi an chuah ni thla an phak ṭhan hi anmah thazang an fimthiamnak le an cawnnak an ngeihchia pakhat hmanh aa tel hrimhrim lo ti hi fiang tein kan theih i nangmah thawng in a si tiah kan hmuh cak Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Lunglawmnak raithawinak kan in pek. Maw kan Pathian Bawipa anmah le an chuah ni thla an phak ṭhan i kum khat na chap hna i an kum ah hin lunglawm tein nuam tein thluachuahnak tampi he chungkhar cio ah Bawipa thluachuah na chap hna i na zohkhenmi hna kan zoh tikah Bawipa i lawmh loin kan um kho lo. Kan i lawm tuk hringhran. Maw kan Pathian Bawipa thluachuahnak kan pekpiak hram ko hna. Nangmah nih Bawipa thluachuah za he lam na hruai hna i an chuah ni thla na phakter ṭhan hna bantukin nangmah hmaiah Bawipa lunglawmnak raithawinak hi thinlung dihlak le sining ruahnak thazang dihlak in raithawinak an petu an si i Bawipa nangmah sunparnak an petu an si i cuticun kan Pathian Bawipa an chuah camtuak ah hin na thluachuahnak an rel chinchin nak hnga ding caah zaangfah hram ko hna. Bawipa anmah le an kum cio ah kum khat na chap hna i thlarau lei kap ah zumhnak lei kap ah Bawipa upa lei ah Bawipa kan Pathian na hruai hna bantukin kum saupi nunnak na chap hna i kan Pathian Bawipa kum za in thluachuah na pek hna i cuticun an chuah camtuak an phanh paohpaoh ah hin lunglawmnak raithawinak an pe zungzal tu an si i Bawipa chuah camtuak ni lawnglawng ah si loin nifatin te hi kan Pathian Bawipa nangmah an hlam zungzal tu an si i sazuk nih rial tidai a ngaih bantukin ka thlarau nih maw Bawipa nangmah an hlam an ngai a ti bantukin Bawipa nangmah thangṭhat hi aa lawmnak sang bik ah chia in nangmah thangṭhat hi a rawl thaw bik ah chia in nangmah an hlam zungzaltu fanu fapa a ser hna law na rian chungah Bawipa anmah le an pahrang ning cio in kan Pathian ṭhawnnak in khahter hna law thluachuahnak ram chung a lupi hna law Bawipa kan Pathian mino an si ahcun Bawipa nu le pa hmaihngaltertu le Khrihfabu hmaihngaltertu an si. Nu le pa an si ahcun fanu fapa ca thluachuah kan si. Hruaitu ṭha bik an si. Khrihfabu ca bochan tlak zumh awk tlak an si. Cuticun nangmah hmanrua ṭha ah ser hram ko hna tiah nangmah kan in sawm. An hmurka leidang in na biatak chuahter law kan Pathian Bawipa nu an nuva in siseh chungkhar ah siseh nangmah thangṭhat le thlacam nun le peknak nun le thangṭhat nun le biatak nun ah a ṭhang zungzalmi an si khawh nakhnga zaangfah hram ko hna. Nangmah sunparnak langhtertu ah hmang chinchin hram ko hna. Maw kan Pathian Bawipa, hi November thla chungah aa ṭhi-umi vialte an an i ṭhitumnak anniversary an phan ṭhan bantukin kan Pathian Bawipa kum zeimawzat an um cio i kum li maw kum nga maw kum hra maw kum 20 maw cu bantukin khua an sak i nu le va thi khat sa khat in kan Pathian an khuasak an tintuknak ah Bawipa fanu fapa zong thluachuah na pek hna i kan Pathian vawlei thluachuah van thluachuah he lam na hruai hna bantukin Bawipa an chungkhar cio ah hin anniversary an phan ṭhan bantukin chungkhar van ram an ser khawh nakhnga kan Pathian Bawipa an chungkhar ah hin daihnak le lawmhnak le dawtnak le nuamhnak in a khatmi an si i thluachuah a rel zia a thiamtu an si. Cu bantukin kan Pathian Bawipa nuva hna lunglawm tein nuam tein khua a sa i fanu fapa ca thluachuak Khrihfabu le miphun ca thluachuak mi ah ser hram ko hna. Tukum i anniversary an phan ṭhan bantukin cu bantukin hmai kum lei zongah kan Pathian Bawipa kum tampi anniversary hmanter hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Maw kan Pathian Bawipa, an chungkhar cio ah na biatak in cawm hna law Thiang Thlarau ṭhawnnak in cawm hram ko hna. Tuchun ah hin na ke hram ah a dirmi Bawipa na hmai ah a chuakmi Bawipa a chuah cam tuak a simi le anniversary a phanmi na fanu na fapa vialte hi mithmai ṭha pe hna law thinlung taksa thlarau damnak pe hna law Bawipa kan Pathian na biatak in cawm hna law nangmah sunparnak langhtertu ah hmang chinchin hram ko hna tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Nan ṭhu kho cang. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Bible kan rel hna lai, kan zapi kan dir hna lai i Bible kan rel hna lai. Bible kan rel dingmi a tlangpi van thar le vawlei thar kan hmu dih sia cu kan rel hna usih. Thih hnuah van thar le vawlei thar kha kan hmuh hna. Van hmasa le vawlei hmasa kha an lo cang i rili kha an um ti lo. Cun khuathiang Jerusalem thar kha Pathian sinin vancung i a rung ṭum cu ka hmuh. Va ngei lai ngaknu nih a tung awkah aa ṭamh bantuk khin aa ṭamh. Bawi ṭhutdan i aw thangpi pakhat ka theih i Pathian umnak inn cu minung hna sinah a um cang. Amah sinah cun a um lai i annih cu a mi an si lai. Pathian hrimhrim cu an sinah a um lai i amah cu an Pathian a si lai. An mitthli vialte kha a hnawh dih hna lai. Thihnak a um ti lai lo. Ngaihchiatnak le ṭahnak le fahnak zong a um ti lai lo. Thil hlun vialte cu an lo dih cang, a ti. Cun bawi ṭhutdan i a ṭhumi nih cun atu cu thil vialte kha a thar in an ser dih cang hna, a ti. Aa thawh i, Hi bia hi ṭial hna, Zeicahtiah a hmaanmi le zumhawktlak a simi bia an si, a ti. Cun aa thawh i, Rian kaa lim dih cang. Kei cu Alfa le Omega hramthawknak le donghnak ka si. Tihal paoh nunnak tiput ti kha man loin ka dinter hna lai. Teitu a simi paoh nih hihi ka sinin nan hmuh lai. Keimah cu an Pathian ka si lai i annih cu ka fa an si lai. Sihmanhsehlaw miralchia le miruai hmang le fih awk lungthin a ngeimi le lainawngmi le hordu cuaimi le camhmangmi le siasal biami le Lichimmi vialte hna an umnak ding cu mei le khat in a almi tili thi voi hnihnak kha a si, a ti. Vancungmi pasarih hna lak i pakhat hremnak hmanung bik pasarih in a khatmi kan lo pasarih aa putmi kha ka sinah an ra i, Ra hmanh, tuufa mupi va ngei lai ngaknu cu kan hmuhsak lai, a ti. Thlarau nih cun a ka tlaih i vancungmi nih khan tlangsangpi pakhat par ah a kaipi. Cun Jerusalem khuathiang kha Pathian sinin vancung i rung ṭum kha ka hmuhsak. Cu khua cu lungman sung le Lungvar bantukin a si Cu kulhnak vanpang ah cun kutka 12 a um i Cu kutka 12 cu vancungmi 12 nih an cawngh hna. Cu kutka ah cun Israel miphun 12 min kha aa ṭial. Kamkhat ah kutka pathum cio an um. Nichuahlei ah pathum, thlanglei ah pathum, chaklei ah pathum, nitlaklei ah pathum an si. Khua kulhnak vanpang cu lung pahleihnih cungah bunh a si i cu lung 12 cungah cun tuufa lamkaltu pahleihnih hna min kha an i ṭial. A kan sawntu vanmi nih cun khuapi le a kuka hna le vanpang ṭahnak ah sui in sermi ṭahnak fung pakhat aa put. Khuapi cu lung va phalh a si. A tung le a vang aa caan ceu te si. Vanmi nih khan khuapi cu ṭahnak fung khan an ṭah i a tung khan 1500 a si. A van zong a tung caan cu a si i a san zong a tung cam ṭhiamṭhiam cu a si. Vanmi nih khan vanpang zong cu an ṭah i amah nih a hmanmi ṭahnak nin in dawng 304 a sang. Vanpang cu Jasper lungvar in ser a si i khuapi cu sui thiang in ser a si i thlalang fim in a fim. Khua kulhnak vanpang hram cu lung mansung a phunphun in an ṭamh. A ṭam ning cu a fir lungvar a si. A pathumnak cu a si. A palinak cu a si. A palinak cu emerald lungvar a si. A panganak cu osnika lungvar a si. A paruknak cu kamelian lungvar a si. A pasarihnak cu crosslea lungvar a si. A pariatnak cu berry lungvar a si. A pakuanak cu thopa lungvar a si. A pahranak cu kalsaidon lungvar a si. A hleikhatnak cu tarkhua lungvar a si. A hleihnihnak cu amethyst lungvar a si. Kutka 12 cu rili lungvar hlun pipi 12 an si. Kutka pakhat ah lungva hlum pakhat a si ko. Khuapi chung lam cu sui thiang a si i thlalang bantukin a tleu. Khuapi chungah cun biakinn a hmu lo, zeicahtiah an biakinn cu Lianngan Bik Bawipa Pathian le Tuufa kha an si. Khuapi nih cun ni ceu siseh, thlapa ceunak siseh a herh lo, zeicahtiah Pathian sunparnak nih cun a ceuh dih. Tuufa cu a mei-inn a si. Vawlei cung miphun zakip nih a ceunak thawng cun kalnak an hmu lai i vawlei cung siangpahrang hna nih cu khuapi chungah cun an hlawh kha an ratpi hna lai. Khuapi kutka cu chun nitlak in an hun zungzal ko. Zeitikhmanh ah an it kho lo, zeicahtiah hika ah zan a um ti lo. Miphun vialte nih a lianngannak le rumnak cu khuapi cun an i put lai. Sihmanhsehlaw a thurhnawmmi cu hi khua chungah ahohmanh an lut kho lai lo. Ningzah awk thil a tuahmi hna le lih a chimmi hna zong ahohmanh an lut lai lo. Tuufa nunnak cauk chung i a min aa ṭialmi lawnglawng cu khuapi chungah an lut lai. Thla kan cam lai. A kan dawtu Pathian kannih vialte kan Pa kan i lawm na min kan in thangṭhat. Nangmah velngeihnak zaangfahnak kan cungah a zungzal na hmunhter i zarhkar khat chung kan um kan ṭhutnak cio ah na kan zohkhenh. Khualtlawng lamli mi vialte hna himdam tein kan inn kan lo le kan Khrihfabu sinah na kan phanhter. Cu lawng si loin Bawipa kan Pathian company rian kan ṭuannak siang kan kainak kan i chawhvahnak nangmah nih him tein na kan zohkhenh i atu bantukin sunglawi tein nangmah thangṭhat kho dingin hika hmun ah na kan hruai tikah zeitluk in dah nangmah dawtnak velngeihnak hi a thu in a san ti kha a thar in na kan hngalhter ca kan na lawm tuk na min kan in thangṭhat. Bawipa kan Pathian kannih sinah hin dam lo ruangah a ra kho lomi nihin ah hin mi tam ngai an um. An caah thla kan cam. A hleice in Bawipa kan Pathian thla kan campiak tawnmi hna Sarah pa siseh, Cici pa siseh, Bawi Rung Mang pa siseh, Van Van nu siseh, kan fapa Bawi Lian Sang siseh, kan pa Pu Zo Tlung siseh, an dihlak ca thar in thla kan cam ṭhan ko. Bawipa kan Pathian nangmah nih na umpi hna ti kan hngalh caah kan hna a ngam. Damnak Pathian na sinak kha an cungah langhter law damnak tlamtling an hmuh i kannih sinah nangmah thangṭhatnak hmun ah hmunkhat te ah Bawipa caan ṭha na vun senh hna tikah kannih vialte nih damtertu Bawipa na sinak kha vawlei cungpi hmai ah na tette kan khaan khawhnak ding tiang in na fale cungah na thil ti khawh lenhnganhnak langhter law damnak tlamtling zaangfah ko hna. An i thlopbulnak cio ah nangmah nih hmual ngeihter law damnak pe ko hna tiah thla kan campiak hna. Mizaw an si tikah thinlung dernak le ngaihchiatnak a phunphun thilrit zong an cungah a phan kho men. Cu vialte zong cu Bawipa nangmah nih henhei piak hna, lungdaihnak, hnangamnak, lunglawmhnak, ralṭhatnak, ruahchannak zaangfah ko hna tiah an caah thla kan cam. A zohkhenhtu hna an chungkhar cung zongah lungdaihnak, hnangamnak, taksa pum damnak le thinlung ṭhawnnak, lungsau thinfualnak zong zaangfah hna law inntuar khawh teinak na zaangfah hna i damnak lawmhnak an hmuh tikah an chungkhar ningpi in nangmah sinah Bawipa a zungzal in aa lawmmi an si khawhnak ding tiangin na sunparnak na langhter i na thil ti khawh lianhngannak he damnak na zaangfah hna dingah an cah thla kan cam. Cumpi tlangrai in Bawipa kan Pathian a zaw a fak i aa pum kho lomi hna zong an um. Bawipa cu vialte hna cung zongah damnak zaangfah hna law kannih sinah lunglawm tein an rak i pumh ṭhan khawh nak lai an dihlak nunnak nangmah kut ah thar in kan in chanh ko. Bawipa kan Pathian thlarau lei derthawmnak ruangah hika hmun ah a ra kho lomi zong an um kho men. Cu vialte hna ca zongah Bawipa thla kan cam. Nangmah tu nih an um an kalnak zulkhal hna law cuticun na aw theihter hna law biakinn thianghlim chungah nangmah thangṭhatnak hmun an rat khawh i nangmah dawtnak cungah ṭhu dirmi an si khawh cio nak lai na zaangfahnak kan in nawl ko. Bawipa kan Pathian New Life Ministry ca zong ah hin thla kan cam. A bik in atu lio anmah a zohkhenhtu Pu Er Luai zong dam loin a um. Bawipa kan Pathian damnak tlamtling na zaangfah i cuticun khika ah dormi hna kan fa kan nau minung pakul zong an um i chunglei in Bawipa nangmah nih an dih umnak in thlen hna i damnak taktak le luatnak he hi New Life Camp in an kir tikah na sunparnak langhtertu an si khawhnak ding ah hin nangmah nih zaangfah ko hna tiah hika hmun in thla kan campiak hna. Kan Khrihfabu nih board ministry kan ngei Bawipa kan Pathian hika rianṭuantu vialte dihlak nangmah nih thomh hna law zei rian kan ṭuan hmanh ah minung ca si lo Bawipa ca kan ṭuan ti thinlung put te he teimak kan chuahnak ah in hlawhtlinnak na kan zaangfah i kanmah le kan ti khawh kan pahrang cio kan ṭuannak thawngin Khrihfabu pi hi a dam i dawtnak in na ṭhan i na sunparnak langhtertu Khrihfabu kan si khawhnak dingah nang nih kan zaangfah hram ko. Pastor te Bawipa minung paruk kan um hlan kan tlai lo sihmanhsehlaw Khrihfabu nih an kan dawt an kan ngaihthiam nihin tiang na rian thiang te na kan hrawmh i rian kan ṭuanṭi khawh caah kan i lawm. Hmailei caan ah kan thawmh chinchin law thlua kan chuah law Khrihfabu thlarau ti le rawl halmi le ṭammi hna caah Bawipa nangmah nih kan nun na hman i thlua na kan chuah i lam na kan hruai ding zongah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian kan rian ṭuan hawi simi kan senior zong atu lio ah Mizoram lei khualtlawn lio si. Nangmah nih umpi lai tiah kan zumh. A lamthluan ah nangmah nih umpi law hlawhtlinnak zaangfah law tluang te le dam tein kan nih sinah hun phak ṭhan khawhnak lai zong na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian nihin ni ah hin khual lei zong in a kan pumhpi mi hna an um. Bawipa kan Pathian kan i lawm tuk. An rat le na zohkhenh hna bantukin an kir tik zongah nangmah nih zohkhenh umpi hna law an lam tluanter law thlua chuah ko hna ti zong na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian kan ram lei kan cuanh ṭhan tik zongah ngaihchiatnak mitthli luang zungzal ko na kan hngalh dih. Kum li chung kan tuar cang. Luat khawhnak ding ah hin nangmah lawnglawng kan in cuanh ko. Kan zaangfah ko. Ngaihchiami vialte hnem hna. Hma le rung he ummi vialte nangmah nih hnem hna dawmhtlaih ko hna. Lungdaihnak hnangamnak lawmhnak zaangfah ko hna. Ral atu lio lengmang mi hna law zong zen le kuan chung le ṭihnungmi harnak chung nangmah nih him tein zohkhenh ko hna law Bawipa kan Pathian a rauh hlan ah hin khua na deiter i kan ram ah hin daihnak taktak a zungzal in a hmunmi daihnak uknak kan hmuh i federal democracy ti zong hi kan hmuh khawhnak ding ah hin kan zaangfah hram ko kan sual kan palhnak kan chamhbaunak kan ngaithiam ko ti zong na sinah thla kan cam. US rampi daihnak ding le Bawipa US rampi hi vawleicung pumpi caah daihnak phurtu si khawh peng ding ah hin nangmah nih thlua chuah law cozah thar zong a kai tikah cuticun Bawipa kan Pathian hi rampi hi a daih i vawlei pumpi daihnak ding zong na hman i hi ram ah hin thluachuak te le lunglawm tein khua kan sak i nangmah sungpar le ngennak kan hmuh khawhnak lai hi rampi hi nangmah nih zohkhenh law thlua chuah zungzal ko ti hi na sinah a thar in thla kan cam. Vawlei pumpi atu lio ah ral a thomi vialte zong nangmah thawngin daihnak um i nangmah thawngṭha karhzai i cuticun vawlei pumpi ah hin daihnak kan hmuh rihnak ding zongah nang nih kan zaangfah hram ko ti zong hi na sinah thla kan cam. Kan fanu kan fapa sianginn a kai liomi vialte elementary thawk in college university ah a kaimi kan fanu kan fapa vialte zong nangmah nih umpi lamhruai thlua chuah hna law an cawnmi fimnak ah thiamnak na pek hna i degree ṭha ṭha he teinak awnnak an kan hmuhpiak i na sunparnak langhtertu fanu fapa an si i nulepa lung a lawmhtertu miphun caah hmaihngaltertu le kan ram kan miphun a cawisangtu hi ram zong ah hin lu le ban ah nangmah nih na hman i thlua na chuah hna ding ah na sinah thla kan cam. Cuticun Bawipa kan Pathian nangmah nih na kan umpi lam na kan hruai i thlua na kan chuah bantuk hin a tang rihmi kan caan zong ah hin Bawipa nangmah nih lam kan hruai thlua kan chuah law kan umnak cio cio ah hin kan umpi in nangmah daihnak lawmhnak he hmaizarh caan zong ah hlunghlai te le lunglawm tein nangmah kan in thangṭhat ṭi khawhnak lai kan dihlak cungah nangmah thluachuah thar in tlung ko seh ti zong kan duh i a tang rihmi kan caan nangmah kan in thangṭhatnak zong ah na salpa hmangin thawngṭha kan theih dingmi siseh Khuaia sin in nangmah thangṭhatnak hla kan theih dingmi vialte kan dihlak caah ṭhawnnak le hmual an si khawhnak lai nang nih thlua kan chuah rih sawh ko tiin kan Bawipa Jesuh min lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Zeidah na ngai? Chun caan i ka thimmi Baibal ca in hmun hnih ah ka hun rel lai. A pakhatnak cu phungthluk bia ngan 29 a hme pa 25 phungthluk bia a ngan 29 a hme pa 25 nak te kha ka hun rel lai. Midang nih zeitin dah an ka ruah hnga ti hi thil ṭihnung a si. Sihmanhsehlaw Bawipa i bochan himnak a si. Nolh ṭhan lai. Midang nih zeitindah an ka ruah hnga ti hi thil ṭihnung a si. Sihmanhsehlaw Bawipa i bochan hi himnak a si. Dang pakhat cu Matthai thawngṭha ngan hlei khat a hme 28 le 29 30 tiang kha ka hun rel lai. Rethei le thilrit mi vialte hna ka sinah ra tuah u, dinhnak kan pek hna lai. Ka seihnam kha i bei u, kei cu nunnem le mitoidor ka si caah ka nawl hi i cawn ve u. Cun dinhnak kha nan hmuh lai. Ka seihnam cu a bei a nuam i ka thil cu a zaang tiah a ti. Cathiang kan relmi Pathian i thlaw kan chuahpiak ko seh. Khoia kan sakpiak tu mino cungah kan i lawm. A pakhatnak kha a a voikhatnak chorus kan hnu lam in nan vun i ṭhuan nawn nain an thei thiang lai lo ma kha vai nan lungre thei duh lo. Nan pal le pal lo zong kha tam deuh nih cu an thei lo i ka zawn ka te cu a saṭal a dang ngai ai ti phun khin an ruah lai i cu hrawng hrang cu hmailei zong ah maka ka lengmang ka si kho lai. Pathian nih thluachuah pe ko hna seh. Nizan kha puai zong nan tuah cun pumhnak caan an hmang i video vai ah Laitlang lei an kalnak video zong kha an kan piah piak i zahan zan cu cun caan kan hmang i ni thazing ka ah an vun kawl chom i an vun cinh chom mi si. Kan i lawm nihin hi voilinak thawngṭha tukum chungah ka chim si i tam ngai ka ting tiah ka ruah i ka lawm ngai. Chat Council meeting a si kha ka rak tuak chih lo i ka tim ahhin asinain khan kei hi ka vun i timh cang zong ah khin vai an hit tara te kha amaru te kha vun cher i tawinak an vun kal ṭhan kha ka thiam ko i pakhat le cheu hrawng hin cun pumh dih te ko lai minute 15 bak ka chim lai ka ti nain minute 15 ngai ngai hin cun ka dih kho hoi te lai lo i tlawmpal minute 20 ma 25 hrawng hin cun sau bik ah ka dih ko lai. Chat Council meeting zong hi a sau theng lai lo. Kanmah hi kanmah Khrihfabu hi meeting hruai a thiam lei kanmah kan i tel. Kanmah le kanmah kan i hmuhnak a hin cun kan thiam lo ngai ti zong khin kan vai ruat ko lai nain Khrihfabu dang he i tahchun ahcun Chat Council te hna hi Khrihfabu ngan ngan kan timi hna hi zan 8 tiang te hna dawh an tuai in dih lo cu an ngol ṭhan i kan peh ṭhan lai an ti. Zei ko re ru dam hi an ceih hnga i an i hruai ning structure in na si hnga ti khi vai biahal awk khin a um. Sihmanhsehlaw fiang ko mi cu kan upa te hi meeting sau hi duh bak min um lo i Joseph pa nih zeitin dik a kan hruai la nazi pakhat cung hi cu kan rau bal lai lo chat council meeting zong hi mu cucaah cun phan tuk ding si lo upa pawl kha kan meeting zong sau lai lo phungchim zong sau tuk theng lai lo ti kha vun chim ta ka duh. Pathian mithmai kawl ko sih timi Pathian duhnak kawl ko sih timi hi tawi tein chim ka hun duhmi si. Minung mithmai zoh hlah, Pathian mithmai zoh ti hi vun chim cu a fawi te. Asinain practical ah khin Pathian mithmai zoh cu zei set khi dah si hnga? Ma cu minung mithmai zoh hlah ti tikah minung mithmai va zoh lo i duh paoh in bia va chim in duh va thinlung na san mah mithmai ka zoh lo ti cu teh Pathian mithmai zoh a si tiah kan ti kho lai mu ti khi tam tuk hi ka hal i atu tiang hi ka fiang thlu ngai ngai lo. Pathian mithmai kawl timi hi kei cu minung mithmai ka zoh bak lo, Pathian mithmai bak ka zoh ti cheih thluahmah mi zong hi caan caan ahcun Pathian mithmai zong an zoh pah lo, an zoh pah hlei rua lo la maw ti khin a um ṭhiamṭhiam. A har ngai, keimah zong ka har ngai ngai. Sihmanhsehlaw kan nunnak in cu cu zeitindah ka ton timi kha nan lungfian tawn ning kha ka chim theng lai lo. Bible nih a theologian nih a ti kha ka ti lo, keimah ka nunnak ah mah cu zeitin a thazaang ka lak i minung mithmai ka zohnak nih hin ka kawlnak nih zeitluk na rethei a ka pek timi kha vai tete khan pah bantuk in khin ka hei chim pah te lai. Cun Pathian mithmai kawl kan timi hi tah a zei sat te khin a si, tuah hlah law, ti hlah law maw, kan nih nih cun khi sualnak vialte kha ti hlah, tuah hlah, lihchim hlah, kuak zu hlah, zu ding hlah, khaini hmawm hlah ti kha a foinak cun Pathian mithmai kawl ah khan kan vun chiah men lai. Sihmanhsehlaw cucu kan vun ti ti khin Judah phung he khin a lo colh. Thilrit a khin maw tu kan relmi Mathai a ngan hlei khat a hme 28 chungah khan kan vun chim te lai i cahar ngai Pathian mithmai kawl timi hi keimah nih teh ka nunnak ah zeitindah thazaang ka lak timi kha tawi tein bia ka khat hi chim dingmi cu si ko lai i mi nih 40 ka chim zongah ka khat si ko lai, mi nih 15 ka chim zongah ka khat si ko lai. Cu te cu nan i nunpi le nan i ṭinpi ve si si ahcun te cu ka duhmi si ko. Laimi Pathian rianṭuantu nih kan ṭih bakmi ti ko ding lo dang cu ka theih ve lo ca maw, kan ṭih bakmi cu mi nih thangchiat lai maw, criticize tuah lai hi si a ti kho lo, a tei lo, a tha thu. Elvis pa he music thiam he music lei ah kan tipi thluahmah lai tiah vai vun ti na lakah mi hi zei ngai ngai chuahpi tung lo, tu hi a ruah mi hi phundang pei hi cang ko hi ti hrawng hrang khin an kan ti sual lai maw ti le an phungchim zong hi an chim cia mi an nolh lengmang hi ti le admin zong hi mi hi pastor pawl hi admin kan dun ti mi hi tuak zong tuak sai tung lo hei ti le an tha thu tuk in lak thlacam len zong an huam lo hei ti bantukin thangchiat mi si kha kan ṭih bak. Upa he lungthin i khah lai lo le meeting chung i sik lai zong hi kan ṭih bak, fiang ten chim ahcun mu. Vai lahkhah kan einak zong cu si, lungthadam ten ṭuan usih ti zong cu kan duh. Kan hoi pa pakhat Thoma ka Indiana ka rak ṭhial ka hin Pastor pawl hi kan lungre hi thei tuk lengmang i kan lungre theih i ṭhumhnak hi kan ngei sasai ve lo i kan member sin la chim tuk awk a ṭha hoi lo. Kanmah hi lungretheihnak damtertu phun ah khin an kan ruah i cucaah cun vai sakhan hi kan cawk ve hna lai i kan kah theng lo zongah meithal te kan i put ve hna lai, ram kan vak ve hna lai ti kha kan hawipa pakhat nih a kan sawm hi. Capo biatak khi va si kan tu cu kan va tuah tak lo eh. Mah kha kha sia thoma kha va si hei chim tuah ka ti, sia thoma kha hei chim i anu khan kan tong na kan na kan na kan chawn ti lo ai mah kha ka ti ka dua sia thoma hi vawlei cungah ka ṭih bik mi hi pahnih lawng si ti te ca pakhatnak ah mi meithal an i kah lio i thimi kha hmuh rua. Mah cucu ka ṭih taktak mi hi meithal puah thawng theih hi la meeting chung i Khrihfa upa nih rak hi si ti te ka dawm cu thil kan sining cio pe vun khen ngai cu ti lungthin i kha lo i upa hai sik zong hi pastor nih kan ṭih bak cu mu. Mah kha an lung kan tling lai lo ti hi kan ṭih, an kan duh lai lo, an kan uar lai lo, zeitin ti zong kha kan ruat bak ko. Minung kan si, member nih hin an ka uar maw, keimah hi an ka uar lo dah ti hi a thli ti na hin mi hal ka hmang cu caan caan cun ka vai khi ka chung khat deuh khi vai better khi ka tuan lio hrawng kha kan tlawm te kha cun kan i thei lo. Keimah hi vai rian nan tuannak hrawng hrang hin kan member nih hin zeitin dah an ka ti ka thang hna an ka chiat maw ti hi voi thum voi li te hal ka hmang i an ka chiat zong ah khin ha na thang an in chiat ngai ti an ka chimh ngam lo ding mi khi tu ka ruah ṭhan hin maw ṭha ko ṭha ko tiah hei ti ding mi khi va si ko mi khi kha bantuk hal khi ka a ruang cu kan i tah lengmang minung sinak in khan zeitin dah timi kha kan i tah peng cu bantuk ṭihnak nih cun mi mithmai kawl duhnak lungthin kha a kan pek ko cu mi mithmai zeitin dah a ka kawl lai zeitin dah mi mithmai zoh in bia kan chat cang bia kan chahmi kan rianṭuanmi kha mi nih an lungtling maw tiin tling lo maw timi kha number one ah a pakhatnak ah khin kan vun ratter i i palh lo bak ding hi kan i zuam palhnak um lo bak in rianṭuan kha kan i zuam cucaah kan palh si si ahcun thangchiat hin huam tuk i ti phun in khin palh lo cu minung sinak hin a rak har tuk fawn a si kho lo minung fa nih palh lo in rian ka ṭuan lai ti cu re theih ning hi a mak cun mirang nih affirmation lover an ti khi kan tuahmi le kan ruahmi a faam tuah piak a ṭha ti piak kha mah kha kha number one ah kan tuahmi paoh ah hin Pathian a lungtling maw ti kha kan hei chim ko lai nain muphung zong hin sihmanhsehlaw kan nunnak in kan thluak chung rami cu midang an lungtling maw ti khi si theu tawn lengmang kan zapi cun kan si dih lai lo nain maw kei cu keimah kong ka chim lai ka ti cang kha ka ningzak lo Mi lungtlinnak kawl phun in khan kan rianṭuanmi zong khi a ṭha ma ṭha lo timi kha kan tah tampi cu. Sihmanhsehlaw cu zong cu a rak si kho lomi, a har taktakmi, a um kho bak lomi khi si. Ca kan rian ngan bik cu zeitindah mi lung ka lawmhter lai, zeitindah an duhmi bia ka chim lai, zeitindah an duhmi khua ka khan lai, zeitindah ka fak hna lai. Ti kha kan ti caan tampi cu mi lung a tlin ah hin Pathian duhnak si ko tiin khin a sullam khi kan vai leh mei i mi lungtlin le mi mithmai zong cu Pathian mithmai cu aa benh caan cu tampi um ko lai ka chim duhmi cu maw sihmanhsehlaw mah kha a hlei hluat deuh piin khin zapi an lung a tlin ahcun silo si ahcun kan rian ṭuan hoi ma upa ti ma an lung a tlin pawl an lung an i lawmh paoh hin cun hi Pathian duhnak si ko tiin khin za za i tlaih thluahmah i kal thluahmah i timh khi a fawi te. Cu bantuk in rianṭuan cu mi mithmai kan zoh lo hrimhrim lai tinak si lo mu ka chim ti khin. Cu bantuk mi mithmai lawng ti zoh in rianṭuan timi cu Khrihfabu caah hin ṭihnung tuk. Zeicahtiah a bik in America kan rak kan rak phak tikah hin i thlen a haumi tampi kan um. I thlen a haumi ka ti tikah Khrihfabu kan i hruainak zong ah hin kanmah pastor te zong hi kanmah pumpak zong hi kan i thlen lengmang hau ca zong kan rel deuh hau a leh zong kan leh la deuh hau kan i ṭhithruai ning zong sia kan phungchim zong sia sia David nih hin a kan ti tawn kan phungchim zong hi vai topic rumro in kan kal i Bible hrilhfiah deuh in hin kal tuah salam hi hi a ṭha deuh mi si ti hi a kan ti tawn i ka hei chim duhmi cu mah te hna zong kha telh in ruah hau mi tampi thlen hau mi tampi kanmah pastor te zong nih kan ngei Khrihfabu zong nih a ngeih cu bantuk thlennak kan chim tikah zapi lungtlin dih ca har ngai cu pastor nih a hi bak hi kan Khrihfabu ca cun an an kal ning zoh in a hi hi tha timi kha zapi lungtling ko vun chim khawh timi zong hi a har ngai i el lo le vai vun i sik pah lo in khin thil hi thlennak tuah cun kal khoi lo mah tikah mi mithmai zoh in kan kal lai vun i ti rumro hi a rak harnak hi a tam tuk usanga pa nih a kan ti tawn upa zong hin kom hlei hi ngaih hlau a kan ti ni ni chan hau hmanh kom hlau chan chan ahcun ti khi chan chan chun a kan vei na a ti duh mi cu upa hi kom hlei ngaih hlau i ṭanh hlei zong ngaih hlau a ruang tin kan kala ruang ten i daw dih ko seh zeicah tiah ṭan hlei ngaih cu party dir sol foi te ti khi a kan ti tawn i vai i nunpi khi va har ngai ngai siam ah na vai zong cun na chimmi hi a vai kan thluak na cun theih ko a vai vun ti le vun tuan hi a har ngai si ti khin kan ei capo tawn i cucu va hmaan ngai mi si pumpak ca zong ah hin lungre theih zawtnak bak si kei cu ka nunnak ah hin ka lungre a ka theihter cemmi cu rian ka ṭuannak mu mi mithmai bak sa ko mi nih zeitin an ka ruah ti bak hi pumpak ca zong hin depression anxiety a chuahtertu si tiah keimah nih cun ka ruah. Minung tampi lungretheih zawtnak kan ngei kan lungthin a dam lonak hi kan zapi cu kan si lai lo nain mi nih zeitindah an ka hmuh hnga ti ah hin aa hngat ngai ngai ti si psychologist pawl nih chimnak mu. Tahchunhnak ah minung pakhat nih doctor si bak kha hruh tlaih bak in aa tlaih. A chim. Medical doctor kha Laitlang ah a si khawh lo tikah a ruahmi cu ka si lai tiah kaa ti cangmi si ka si lo tikin mi nih zeidan ka hmuh lai timi khi an lungretheihnak a ngan bik cu a si cang ko ti khi an chim duh cu si. A har bak mi mithmai in mi duhnak tlin in ka kal lai ka nunnak caan hi ka hman lai ti hi cu a rak har bak chungkhar ca zong ah a har tuk. Kan nu nih hin keimah bia nakin mi bia na ngaih deuh ti hi voi tam ngai a ka ti cang. A caan ka a voi tampi cu ka dua nangmah na ruahnak na chuahmi le mi ruahnak chuahmi zong cu caan caan cun aa can lo hen cu ti te khi ka lungthin chung khin a um nain oh au a si ko lai ma kha caan caan ahcun maw keimah ka chimmi zong kha si ko lai sihmanhsehlaw aho ruahnak hmanh ti a tlamtling hlei ti cu um hlei lo mi ruahnak a tlamtling ngai kan timi zong khi a tlamtling thlu cu si hlei lo ngai ngai ti ahcun kanmah le kanmah ruahnak kan rak i lak deuh le ruahnak a va ṭhat sasai lo zongah nawl kan vai ngaih piak deuh cu chungkhar ca zong khin damnak deuh rak si ko mi khi mi nih zeitindah an ka hmuh ka nunning hi timi khi ka nupi nih zeitindah a ka hmuh timi nak zong in khin ka nupi cu ka pum cheu a si ko nain khi hman khi mi ruahnak ka lerhter caan hi a tam tuk i vai ka hei chim ah hin hmailei ahcun ka lerhter ti lai lo ti hnga ding mi khi ka lo nain ka lerhter caan khi um ṭhiam te hoi ko lai minung cu mu a har ngai ve. Khrihfabu ca zongah a poinak a tam tuk i pumpak ca hoina cun lungretheih zawtnak tiang chuakpi kho tu si chungkhar ca zongah buainak si ṭheo tawn. Kan rak i hngalh lo leng in mah nih khin a rak kan buaiter. Kan rak i hngalh lo leng i theihthiam lonak mah nih khin a rak chuahter. Khrihfabu rian ṭuan tikah hin Khrihfabu dawtnak lungthin le midang siaherhnak maw thlarau a dam ve hna seh timi siaherhnak bak he rian ṭuan hin thabat zongah thangchiat zongah inn a fawi in ti tuar khawh si in ti. Sihmanhsehlaw mi duhnak tlinter in mi mithmai zoh in mi nih an ka uar lai maw uar lo timi in kan ṭuan lai ti ahcun thaba colh retheihnak zong in khawh si lo thangchiatnak zong in khawh si lo ti si ko. America pastor a phuak min tam tuk ti si a thong thong in an si America han maw an an community a dan ca si Laimi cu pastor phuah cu kan ṭih tuk cu mu kan nih cu America cun zeiman an rel lo mah kha an ban au colh i rianṭuan ah khan a ruang pakhat ah aa telmi cu Khrihfabu dawtnak thlarau tlau zawn ruahnak taktak le zaangfahnak taktak he ṭuan loin zeitindah an lung ton khawh hna lai tiin minung sinak i bochan in mah thil ṭha tuahnak kha i bochan in an ṭuan tikah an chei nemmam lo minung fa nih mati khan rian ṭuan khawh si lo caan ban au chol i tam deuh cu kha ruangah hin an chuak ti hi ai an chim ṭheo. Mi thinhun lai hi ṭih cio si ke zong hi ka ṭih. Mi thinhun cu chim hlah. Upa pakhat khat nih ka vun chawnh hna ka zoh duh sasai lo bantukin um si si ahcun ka lungre thei cang kei cu. Inn ah ka ṭin i ah ma cu zeidah ka tuah hnga zeidah ka chim sual mi um hnga tiah maw. Meeting ah tlawmpal bia kan i al i an lung ṭha lo nawn ka ṭin tak hna khin kan nu nih a ka chawnh mi zong khi ka, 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 ka thei sasai ti lo zei kho dan na rua zei ma cun meeting man na si khoi a ka ti ma ka khan vai a se lo cu ah ti khin ka ti ka hei chim duh mi cu lungretheihnak hi a ing kho lo nga ngai mi ka si vai ku sanga pa he kan dan nak chan ni cu ACC le be ti kha si mo kan ni sik zong ku sanga pa i fa sak pa ve tu se kan ti zong a that tuk nak cu voi khat voi hnih hrawng a thupi chuah i a dih cang nih cu a philh cang thaizing ah cun pung man a kha si a kan teinak cu mah khi ka zawn bak a khin si kan nih pawl cu sa lo mah kha lungretheihnak kan in kholum leader ah cun mah kha emotional strength timi hi rak biapi tuk an ti an nih khi khi zawn ah khin cun a tlinh ngai ngai tiah ka ruah Inn ah khin cun a lungre va theih caan cu um ve ko lai nain mu kan theih lo khin cun ku sang ah nu nih theih deuh ngai i a har tuk kha bantuk lungretheihnak in kha Paul Khrihfa hremtu si Jesuh nih a hun thlen i a rian a ṭuan tikah mi mithmai kawl ka zuam lo Pathian lungton bak hi ka zuam mi si ko ti kha fiang tein a chim. Galatia ngan pakhat a hme pahra cun Thessalon kuat khat a ngan pan hi a hme pali ah hmun hnih ah fiang tein a chim. Pathian mithmai zoh lo in cutin kan tonmi harnak cu kan tei khawh lai ti kha anih zong a dirhmun bak a si ve. Kum hra leng Pathian rian ka ṭuan cang. Pathian rian ṭuanmi nih cun lungretheihnak hi ngeih tuk phung si lo lawm tein pei harnak zong ton ding si cu ti cu si ko nain lungretheihnak hi ka ngei zungzal ko tiang ten maw zei nih dah maw cu lungretheihnak cu a ka pek ee ti kha keimah le keimah ka dap. Ziang ma Khrihfabu rian ṭuannak hin zeima kan upa te zong hi an ṭhat pah ngai ko ṭung maw aho member zong nih an kan dawt ngai ko ṭung zei ruang dah lungretheihnak hi ka ngeih peng hnga ti khi ka check ti ka hin ka nunnak hi mi mithmai zoh nih hin tlawmpal cu a ka uk deuh ko. Or vai ah nanmah hmai hin cun tlawmpal cu ti tel kha cu vun hmang ning la maw tam deuh pi zong khi va si ko seh law a rak ka uk pah ko hi teh. Ya Pathian mithmai kawl timi hi ka kawl tuk ṭung lo hlah maw ti hi caan cun mi mithmai nih pei ka rianṭuannak Pathian mithmai nan ka lerhter deuh ko hi ti hi keimah le keimah ka tah ning a si. Caan caan ahcun admin kong hi herh lo ah ka ruat tuk ve hlah maw ti ka ruah caan zong um vai sia thleng nih admin kong ruah hi upa he bia i an lengmang si ka huam ti lo vai an ka san pah ve hau cang kan thlarau thazaang a der i vai a herh lo kan lungre thei ti khan a ti a hmaan rua tiah ka ruat caan caan ahcun maw Ai kan pastor te nih hin nang hi bylaw kong le phunghram kong le manual kong hin na tuaktan huam i nangmah nih hin vun tuaktan deuh ko tuah ti phun hin ka ti tu hi Bible ca nakin bylaw phunghram rel deuh ding phun nawn in khin ka um no ka um deh mang cang ka te hna kha si maw ti hi kha te hna nih khan maw rethei a ka pek hnga ti hi caan caan ahcun ka ruat sihmanhsehlaw mah nak an si deuh mi cu oh mi mithmai hi zoh ding cu si mi mithmai zong ṭih pah ding cu si sihmanhsehlaw mi mithmai pei ka zoh hi Pathian nih ka rian ṭuan ning hi zeitindah a ruah hnga a lungtling hnga maw ti nak nak in pei mi an lungtling hnga maw ti hi biapi ah ka chiah caah ka lungre a theih ko hi timi hi fiang tein ka mu ka nunnak ah hin cu fiang ka rian ṭuan cianak zong ah siseh lungretheihnak ka ton tikah ningzah mualphonak ka ton tikah mong Pathian nih zeitindah a ka hmuh ti kha ruat hmasa loin minung nih zeitindah an ka ruah hnga ti kha pei ka ruah hmasa i ka lungre theih tuk cu. I palhnak le Morning zah mualphonak le i chuahsualnak le a dangdang ka ton tikah pei Pathian mithmai kawl hmasa loin minung mithmai ṭha ka kawl hmasa. Ka hmu kho maw? Ka duh ningin hmu kho hlah. A har tuk cu, a har tuk cu. Nupi le lungton hmanh hi a har tuk si. Vawlei cungah hin mu. Nupi le lungton a har tuk, va le lungton zong a har tuk. Kan nu lungton ding hi cu ka chim ṭheo kha. Reverend Bik Lian an in ti ve tiah ak ti ṭheo ka ti kha mu. Reverend Bik Lian an in ti ve ak ti kha. A har tuk hmailei zongah ak ti pah lengmang rih ko lai lung ton lo paoh mu. Mah kha kha i fahsak ding zong salem lo. Vai pastor cu kan chungkhar cu kan zapi te cu kan si lai lo nain Sia David le vai ngakchia deuh ah ku Simon pa zong hi caan caan cun an sik pah hna caan le an ti pah hna caan zong cu um ve salang hngalh lo si ko eh minung cu aho man nih ton dih cum lo ko sanga pa nih pei a si bal lo mi cu mihrut nan si kan ti kha ca cun mihrut cazin in ka luat te nak se keimah zong cu maw nupi le lungton hi hmanh hi a har tuk cu Kan nunnak zong hi rak paam tuk. Keimah hrimhrim hi kaa ruat. Ka nunnak caan kum sawm le kum thum ka si cang zeitin dah caan ka hman ka ti. Ka ruat lengmang i ka lungretheihnak le ka sivanghnak vialte vai mi mithmai ruangah kha vialte lungretheih ka in mi le ka nunnak caan ka mam nih a pam khawh ning hi ka ti. Atu cu mu hmailei hin ka van nunpi kho dih lai lo nain kaa ngaichih tuk. Kaa ngaihchih bik. Bawipa nih zeitindah a ka ruah a ka cohlan timi kha nambat one ah chiah ko loin mi nih zeitindah an ka cohlan ti kha an ka hmuh ti kha a pakhatnak ah ka rat ter lengmang ca pei ka nunnak hi a rih hi ti hi fiang tuk in ka hmu kei cu. Nan si cio maw si cio lo dik? Nan si cio sual si ahcun i check ṭhan hna usih. Pathian duhnak kawl ko usih. Pathian duhnak kawl hi a rit lo ti kha chim ka duh hna. Pathian duhnak kawl hi hi tuah hlah kha tuah hlah tiah Judah nih phung an i tlaih bantukin an rak i tlaih bantukin maw tlangbawi pawl nih an rak i tlaih bantukin i tlaih kha a si lem lo dah kaw. Kama thai thawngṭha a ngan hlei khat a mi 28 chungah rethei le thilrit mi vialte hna ka sin ah ra u timi hi mithi in la ngaihchiatnak na kan rel tawn. Sihmanhsehlaw a chim duh takmi cu Jesuh Khrih hlan ah Pathian lungton nan i zuam tikah zeitindah an i zuam cu nawlbia zulh kha si. Phung zulh kha si. An zulh le zulh khawh lo kha mi nih ni tah tlangbawi nih an tah hna. An zulh khawh lo tikah raithawinak tuah ngaihthiamnak an hal. Minung fa nih tlin khawh si ma si nai sai hlah. Pathian fa si kha a har tuk. Tlangbawi nih na palh an ti. Na tlangbawi sinah an kal. Cun ngaihthiamnak hal cu a si lengmang tikah anmah phungbia cawnpiaktu le tlangbawi hna hmanh nih an tlinh khawh lonak kha Baibal ca chungah hmun tampi ah um. Cu ti Pathian lungton cu a rit tuk, a rit tuk nunnak a rit tuk. Nawlbia keng khat in i phorh hi, paiper in i phorh hi a rit tuk minung fa nih zeitin nan tlinh khawh lai? Ka sin ah ra u. Nan sualnak he khan ka sin ah ra u. Nawlbia hi hiti hin tlinh hi ek lo. I ngaichih lo ra u ka zum u law ka fa kan cohlan hna lai. Miding miṭha ah kan cohlan hna lai timi Baibal cacang tu khi a si deuh. Pathian lungton hi phungzulh in kan i thil ṭha tuah in maw thil ṭha tuah kha hmai ah suan hmasa in Pathian lungton hi thil a rit. Sihmanhsehlaw ka palh Bawipa thil ṭha tuah khomi ka si lo. Ka ngaithiam nangmah lo in zeihmanh ka si lo tiah ka palh ti hngal Jesuh Khrih fuh i amah thawngin ka ti khawh tawk te thil ṭha ka tuah awknak ka bawm ko ti tu khi thil ṭha tuah khawhnak lam cu a si deuh. Kha tel hmasa loin minung sinak in phungbia tlai ka tlaih lai thil ṭha ka tuah lai li ka chim lai lo mu ka fir lai lo ka tlaih lai lo mi ka thangchiat lai lo ti sawsawh hi a rak si lo. Kan thinlung chungah kan mawngtu hau cu Jesuh Khrih kan fuh panhnak Jesuh Khrih kan zumhnak nih khan a rak kan mawngh hau. Pathian mithmai kawl ti hi tuah hlah ti hlah timi phun in khin si theng loin amah fuh panh kha a si, amah zumh i i bochan kha a si. Cu nih cun minung mithmai kawl zia zong kha a kan thiamter lai. Minung mithmai kawl zia kan thiamter lai. Minung mithmai kan kawl kha kan caah thilrit a si ti lai lo. Zeicahtiah minung mithmai kha kan ca pakhatnak si lo. Pathian Jesuh Khrih nih zeitindah ka cohlan i a ka hmuh timi kha pakhatnak ah a rami a si a hau. Laimi hi Judah phung nih Judah miphun pawl thong rak thlak hna bantukin kan community mit nih hin thong kan thlak ve tiah keimah nih cun ka pom ning se keimah tal in maw thil kan tuahmi hi kan community a bit tuk tikah ka minung hoi nih zeitindah an ka hmuh lai ti bak khi si ko. A rit ngaingai ma kha ningzah mualphonak kan ton tikah ka Lai miphun hoi nih zeitindah an ka hmuh lai ti kha a si. A har tuk cang. Kan ningzahnak tuar kha a har tuk, kan retheihnak tuar kha a har tuk, kan mualphonak tuar zong a har. Jesuh Khrih nih Bible chungah fiang Judah phung nih zeitindah ti ti kha zul kho ma zul kho lo ti kha number one si lo. Lai nun phung nih, Lai miphun nih, na minung hoi nih zeitindah an in hmuh ti zong kha number one si lo. Keimah nih zeitindah kaan hmuh timi hi a hmasa ruat ko. Ka sinah ka fuh panh hmasa ko. Na thilrit vialte hi a zaang lai. Nangmah tein ṭhatnak naa timh na tuahmi zong hi keimah sin na rat hmasa thazaang kan pek lai. Cucu cu thil ṭha na tuahnak ding la mi mithmai na kawl thiamnak ding la na zoh thiamnak ding la na nun thiamnak ding ah lamhruaitu si deuh lai ti kha fiang tein a kan chim. Ka chim duhmi cu Pathian mithmai kawl hi a har lo. Kei zong hi ka chim ṭheo tawn nolh rih ka duh ko mi cu ka rian ṭuan ning hi le ka pa thla sung pa hin kan i lawh pah nak cu ka rian ṭuan mi hi mi hi ka ṭuan ṭung lo Pathian rian tu na pe ak ṭuan ko la khah tu ka i ka pawcawmnak ca pe ka man ko hi ti mi hi keimah le keimah ka ruah caan hi tam tuk ah Bawipa na rian hi ka ṭuan kho lo na rian tu nih hin a ka ṭuan i pawcawmnak ca tu ah ka nupi le ka fa cawmnak ca tu ah ka man ca rak ngai thiam ko hmualpho lo te nak hruai ca ka lawm ka ti ah hin ka hna ngam deuh ta ti mu za Jesuh Khrist na ka ap ka thil rit ka mu ka pahronnak kha Jesuh Khrist na ka ap Hmailei ah mi hoi sinah a dangdang in minung ka si caah mi palh ka si caah ka mualphonak tampi um lai ka chim sualmi ka rel sualmi tampi um lai ka tuah sualmi tampi um lai mi nih cu pa cu an ka tinak tampi um lai cu nu cu an kan tinak tampi kan tuah sual dingmi um ko lai khi tikah minung mithmai ṭha kawl hmasa i Pathian nih a kan fial lo keimah sin a ra hmasa u nan thil ka ṭhum hmasa u minung mithmai nan kawl hmasa cu nan thilrit tuk lai nan kal kho lo nan nunnak paam tuk cu bantuk in nung dingah kan fial hna lo tiah Jesuh Khrih nih fiang tein a kan chimh. Bible ca ka relmi te kha ka hun rel ṭhan lai. Midang nih zeitindah an ka ruah hnga ti hi thil ṭihnung a si. Sihmanhsehlaw Bawipa i bochan hi thimnak a si. Pathian nih nan zate thluachuah in pe ko hna seh. Thank. Tuchun a tlang thiang ah mipum in siseh, online in siseh, thinlung dihlak, ruahnak, sining, thazaang dihlak in Pa Pathian hmai ah chuah in Hlathiang in, thlacamnak in, chawva in, Pathian biatak in, thlarau tirawl aa hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngei zaangfahnak le a Thiang Thlarau lamhruainak, umpinak, hnangam daihnak le huaikomnak cu atu in zungzal tiang dong ti loin hmun cam cin ko seh. Amen.